Pec mogor ekkán video bainne. MP Suemong hoódde híba begairot de, híba nize baze begairot de híyan. Híba anfora anulla hoódde. Anfora anullattú aró betala de híyan. MP Suemong hoódde híba begairot de híyan. Híba nize baze dóra diyé de koumor muúntu aiyóre. Tuáñra noóile báfi sinti soó. Itará ziín niki barkúle lidar ókkol gorér, MP kualar, lidar kualar, koumoré aros gorér. Hóde Míyon Laingaré, hóde Túmainga Naingaré, taráre hóde hosúrot féla foribó, itará de asé beci zulúm goijjé Ruáingaré. Hítara házar házar endilla Túmainga nam ókkol banai fare. Aró 10 zon, 10 zon uçí fare, aró 20 zon uçí fare endilla Míyon Lainga. Kintu 50 zon bon goríbi de noó. Aró de asé 100 zon uçí fare héndilla manúic. Bana manúic tará ezzon niki, Túmainga ezzon niki de. Iín hodún gura fuaindé nolode hotá, gura fuaindé bafanit mazé uddúa no táibo, endilla hodún hotá de asé koumoré buzái dóddiya. Behazor hotá, begairot hotá. Ek lombor begairot hoiyé de honnán hoilé, endilla begairot hotá loiyóre házir no sá. MP Suemong tarár dóil maincóttu endilla begairotor hotár dóil koumoré buzái no don sá, no hoón sá. E añára pablike héçe hóde hoilé hóde endilla hoiyé, maincé hóde, hítara hodún akkúa zakkúa amot añáráre hoói aiyúa. Cóñço maincór fuain, nirós maincór fuain, en hoiyére masud ókkole ar hodún hoói aiyé. MP Suemong hoódde nize baze íba nizor mukkú hoóidde noó, añára nize baze hoóidde noó, añára bana bana hoóidde noó na. 1998 mazé hoóde Mogóttu hátiyar no accíl, Bormáttu hátiyar accíl, Mog hoóde íbattú uggúa loçí uddúa no accíl. 1998 mazé hoóde Mogó hoóde keén goijjé, Bormár fúañti, militerir fúañti goliyaré, hítara de asé hókumotor hamot tíaiyaré, hítara de asé hátiyar dóra cíki, hítara de asé endilla dhaidhór boni, Mogór zer fuain de asé taráre di, endilla gom kúalaiyaré de asé, hoóde hítara hátiyar dóijje Mogé. Mogóttu hoóde kessú no accíl. Bormár loi gom kúalaiyaré de asé, Bormáre maa bóin diyaré Mogór hítara de asé, ya hoóde boro boro hoóde lidar ókkol óiye. Iín MP Suemongor hotá nize baze, híbar nizor mukké dhíke lal gorí hoódde ya. Mogóttu hoóde kessú uggúa loçí no accíl. Bormár hékule zaiyaré de asé, Bormáttu hátiyar ókkol mara cíki, endilla training ókkol cíki, endilla de asé koumoré zulúm gorédde beggún cíki, baade Ruáingaré keéngorí maijjón de cíki, híin hondilla hon torikale zalaibó de híin, híin beggún Bormáttu cíkke de. Iín MP Suemongor hotá nize baze íba nizor muké dhíke lal gorí hoódde ya. Ar mottó hoódde ki, hoóde 1995 mazé hoóde endilla ekkán salot failam, endilla ekkán ceñçílot failam, Mogór átottú, añár loi hoóde uggúa Mog bicí hándorodi accíl, añárár loi de asé hándorodi ziín Mog ókkol accíl, hítara hoóde 1995 mazé hoóde añáre endilla endilla ekkán hotá hoil, iín hoóde añáttu monot asé. Ruáingaré hoóde ítarar ek lombor mazé hoóde bidecítta hoiyúm, ítararé hoóde ek thonóttu ek thonót zaito noddúm, baade Rengun zaito noddúm, ítara de asé Bangilibi hoilé kiyólla lekí diyúm, héndilla de asé, torikale yar de asé, hon torikale Ruáingaré zalaibó de yían de asé, sa yían hoóde aññí lot faiyí. Te lot faiyé de 1998, 1995, hé tollózi endilla hon torikale yare Ruáingaré zalaibó de híin de asé. 1995 mazé ebbe kosong zeru zeru Mog hoóde íbattú uggúa loçí no accíl de héen uggúa manúic. Hé zobanan mazé lóti seton óiyaré hé zobanan lóti zodi tuáñra endilla dekíyaré, te Ruáingattú ki gorá foribó de hían de asé tuáñrattú ehsas no óiye de óile, te tuáñrar dol, tuáñrattú aró begairot manúic aró duniyar fittífit táibo né? MP Cumong hoó de híbattú. Ítarattú aró begairot manúic, anfora anulla manúic duniyar fittífit mazé táibo né? Nize baze muké de kilal gorí hoódde, Mogóttu uggúa lorí no accíl de, en uggúa Mog. Hoóde Bormáre maa bóin diyaré tarár hátiyar dorá cíki, ítarattú zedún training ókkol cíkairé, cíkairé de asé, Ruáinga loi endilla genocide goijjé de. Toóu uddá de asé, tuáñrattú endilla ehsas no óiye de óile, hondilla begairot ókkol tura. Aijja uijjí de asé, zibá niki Bormár bútore, Arkanor bútore zibáye fight gorér, híbar ekkán nam nicán no dórodde óile, tuáñrattú aró anfora anulla asé né aró begairot ókkol? Hé? Ar ekkán hoilé de, Mogé hoóde, ya hoóde hoór, Thume Nainga hoóde, bana hoóde Ruáingare zaladde no. Ziín niki hoóde hás hás Mog ókkol asé, hítara hoódde, Thume Nainga hoóde añárar uddá dóngco gorí der. Thume Nainga iín ki gorér? Híanot mazé hotá toóu uddá ehsas no óiye de. Ya zetará Mog tarálloi hátil accíl, MP Cumong tarálloi, hítara hátil, hátil gorí gorí, hátil gorí gorí tarár dilor hotá beggún taráttu loi diya. Ontú monor bútore bútore Musolmanor fun marer, itará ki hoódde saá dua. Itará de asé, Musolmanor boro kualar MP Cumong tará. Ítarattú toóu de asé ehsas no óiye de aijja uijjí uggúa hátiyar fati no zuradde. Uggúa hátiyar fatilla koumoré dawot no dedde. Hon torika loiyaré de asé añárar Ruáingare zalaiyé de. Hon torika loi engori zulum goijjé de, ki loiyaré zulum gorí faijjé de. Ki hátiyar dóri goijjé de naki, naki Bormár gobormente goijjé de naki, iín lume monot no gorédde. ICC loi, ICC ttú 50 zon bon goríle aró 100 zon de uçíbo de hían de asé monot no uçédde né? Ó MP Cumong sáb. ICC ttú ekzone 50 zon bon goillé aró de 100 zon uçí fare. Ítarattú ar theng báñgi giyé niki beggúnottú? Iín monot no uçédde né? Há? Ki gorédde añárar endilla lidar ókkole? Iín ó bóle lidar kula MP Cumong, MP ham hoçé goijjíl de, bal ham hoçé goijjíl de. Engori MP hoiyaré ratana de decót mazé kuñrí kura bakkarédde. Nizor mukké di kilal gorí hoóde, añára yó hoóde diílam. Mogor ikká zaibolla, Mogor fúañti táibolla, añí nize yó hoóilam. Aijja uijjí de ódode hoót asó, uggúa hátiyar fati no zuródde, uggúa hátiyar fatilla koumoré dawot no doódde, hon torika loi añára loi zutuwa foró de yían no hoódde. Toi Arkanot mazé aijja hálot hóraf hoódde Mog híte. Ruáingalla no, bana Ruáinga guñça Mog guñça koumolla hálot hóraf óiye de. Kiyólla hálot hóraf óiye de? Aijja zodi añára Arkanor bútore uggúa hátiyar dóriya no tákito, lume kessú no tákito, Mogolla hálot hontú hóraf óito de. Há, Mogé hoóito, Mogé hoór hoóde añár fúañijja fán de neila hoór. Añárar hálot uddúa guñça hóraf ói giyé goi, nac ói giyé goi. Ín hálot hontú hóraf óiye de? 70 bosór fán lóti zodi añáráre endilla nizamot mazé zodi añára zendilla zalaiyé, héndilla honó uggúa hátiyar fati sára, honó uggúa ehór gail doiya no accíl de, ottór mazé héndilla zodi tákito aijja uijjí, hítarattú hálot hontú hóraf óito de. Nizamot mazé kessú endilla susi susi ekkuaror mazé nac gorí félai faitto no ni. Tuáñrattú begairot ókkol aijjó de asé, tuáñrattú ehsas noór. Mogé hoódde, Rohingyattu hátiyar dóriye uçí giyé goi, añárar hálot hóraf ói giyé hoódde yíanot mazé monot noódde né, monot mazé noforedde né. Kiyólla hoór fírgire nam nodórodde. Balúddo fagi giyé goi, aijjó hoódde, ettú mein aingare hoódde, hosurit diya foribó, Miyan Laingare hosurit diya foribó. Guñça balsul fagiyaré Arkan de asé hán hán ói giyé goi. Aijjó hoódde ítararé hosuri diya foribó. Duniyar kut kasarit tula foribó. Guñça cóñça hálar utte 20, 70 bosór, 80 bosór boc ói giyé goi. Kessú bal hári no fare, tarár aijjó hoódde ki hoódde, tarár hoóre duniyar kut kasarir mazé tula foribó. Ín begairot ókkole hoódde hotá ín. Há? Ó mare, ínor hotá kiyólla tuáñra eçé ano gurufot mazé, añárar mukkún hóraf ói zagói ya. Galagali gorá foré. Murubbi ókkol asé né, aró dhoóñr dhoóñr galagali goittó mone hoó nila maincóre. Eilla hítara nizor mukke muk dóri dóri hoódde toó udda monot noforedde, añáráttu keéngorí sola foribó de, añáráttu keén gorá foribó de, yían nohoódde wa. Kiyólla ARSA de hótinor fuain dóri taráttu. ARSA zettót goillé begairot ókkol.